leungit duit 1 juta aku sekedar beli sepatu. Aduh, nyaah nakabina-bina kayak gitu. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi bersama aku Ani. Di video aku kali ini aku bakalan bikin konten Shopee haul guys. Jadi aku baru banget beli barang dari Shopee dan ini dia barangnya. Barangnya itu baru banget datang dan aku belum buka sama sekali. Itu aku sengaja karena aku pengen unboxing bareng-bareng sama kalian. Dan barang yang aku beli ini dia berupa sendal dan untuk harganya itu 218.000. Aku udah termasuk ongkir. Sendal yang aku beli ini dia merek Zara, tapi kalau ditanya sama kalian ini Zara ori atau bukan, ini bukan Zara ori karena jelas aku belinya itu di Shopee. Kalau Zara ori mungkin belinya itu harus di outlet resmi sama di website resmi Zara itu kan ada ya, itu ada. Aku mau langsung aja buka barangnya. Tunggu dulu. Sebelum aku buka barangnya, aku juga mau jelasin dulu nih sama kalian. Ini memang bukan Zara ori, tapi kalau untuk kualitasnya itu kualitas premium karena tokonya itu mematok harga dari mulai 200.000 ke atas. Nanti juga aku bakalan tulisin di link deskripsi IG tokonya. Jadi IG tokonya itu ada 2 ya guys ya. Jadi silahkan kalau misalnya kalian penasaran, kalian boleh cek nanti IG-nya. Mereka juga memiliki akun Shopee, oke? Terus aku menjelasin lagi nih sama kalian, maaf ya, di sini aku sedikit agak banyak kebacot gitu, ya sama gimana ya? Ya aku mau ngebacot aja. Gini ya, aku jelasin sama kalian, kenapa sih belinya nggak di Zara ori aja kayak gitu kan ya? Padahal kan website resminya itu ada buat beli online kayak gitu. Alasannya kayak gini guys ya. Setelah aku lihat website resmi Zara, ternyata kan aku belum pernah, aku jujur aja sama kalian, aku belum pernah beli barang ori dari Zara, belum pernah. Aku pas waktu lihat website resminya, ternyata harga barang-barang dari Zara itu benar-benar bikin jiwa Miss Queen gue itu bergejolak guys, bergejolak. Karena ternyata harganya itu ya kalau menurut gua sih lumayan cukup mahal. Jadi satu pieces baju aja itu harganya bisa dihargakan harga 2 juta rupiah, 1,5 juta, 1 juta. Wow, ternyata menurut gua itu benar-benar mahal ya, benar-benar mahal. Tapi memang ada beberapa sendal yang harganya cuma 500.000. Tapi aku lihat sendalnya itu aku nggak suka sama modelnya, jadi aku nggak beli. Kalau untuk sendal harga 500.000, mungkin kalau kita memaksakan bisa aja guys ya, beli aja. Kalau kita punya uang itu nggak apa-apa kalau untuk diri sendiri kayak gitu. Tapi itu modelnya bener-bener nggak suka ya, jadi modelnya aku bener-bener sangat nggak suka. Jadi aku putusin, aku nggak jadi beli di website resminya Zara. Terus yang jadi permasalahan di aku ketika aku lihat website resminya Zara itu, aku tuh bingung guys ya, gue itu sangat bingung banget gitu. Jadi gak ngerti cara belinya itu kayak gimana. Emang gue yang bego apa bagaimana itu ya? Kok gue bisa nggak ngerti itu cara belinya kayak gimana? Apa memang mereka itu cuma ngeliatin produk-produknya doang gitu, nggak dijual online? Pokoknya intinya gue nggak paham lah ya, gue nggak paham banget kayak gitu guys. Ya jadi aku putusin beli aja deh barangnya di Shopee yang replikaan Zara-nya loh guys ya, yang replikaan Zara-nya. Sekarang aku bakalan langsung aja buka nah barangnya. Terus ya guys, aku juga mau cerita, ini aku pakai gunting, aku buka. Sambil aku ngebuka, aku mau cerita. Sebenarnya aku itu kategori orang yang gak pernah guys beli barang harganya 1 juta, itu gak pernah aku beli barang paling mahal itu 500.000 itu udah kategori mahal banget di gue, itu udah kategori mahal. Dan gue itu jarang beli barang yang harganya 500.000, itu jarang guys. Kebanyakan barang-barang gue itu sebenarnya kategori murah karena ya gue tahu diri ya. Gue tahu diri karena gue itu belum berpenghasilan ya, jadi ya seperti itu loh guys. Dan
ini dia barangnya. Nah, ini dia barangnya kayak gini. Kalau untuk boxnya itu dia ada merek Jaranya. Nah, boxnya itu ada merek Jaranya kayak gini. Oke, boxnya menurut aku ini kualitasnya premium ya. Boxnya itu bagus, warnanya juga cantik. Langsung aja kita buka barangnya ini kayak gimana. Bener-bener bagus nggak sih ini si replika Zara dengan harga cuma 200.000. Ini sebenarnya banyak banget guys ya modelnya, tapi aku belinya satu aja ya karena kan dananya juga. Dananya juga. Ini dia model-modelnya kayak gini, pokoknya ini banyak, nanti aku liatin juga sama kalian. Ini dia barangnya. Ini dia dalamnya kayak gini, dan ini juga dia pakai kantong ya, pakai kantong kayak gini, kayak kalau kita beli tas itu ada kantongnya. Dia juga ini dia ada apa sih ini busa, naon sih kita sama model busa itu. Supaya melindungi si sendalnya dari goresan-goresan yang kita tidak inginkan. Oke, dan ini dia barangnya. Aku sengaja belinya yang kayak gini itu supaya aku buat pakai main, terus aku buat pakai corner juga bisa. Kayak gitu namun bisa teh. Pokoknya mah iya nawinya ini aku belinya yang enggak terlalu tinggi, heels, oke. Supaya kan aku udah tinggi ya, kalau misalnya aku belinya yang tinggi lagi itu aku jadi kelihatannya itu nyelenceng guys ya, kalian pernah nyelenceng. Dan ini dia barangnya, menurut aku ini bagus ya, bahannya juga bagus. Ini namanya bahan. Ini pokoknya bahannya itu lembut banget. Terus dia itu modelnya kayak gini, di sini ada tulisan Jaranya. Dan ini kualitas sendalnya di belakangnya kayak gini, dan ini benar-benar sangat bagus banget. Ini benar-benar sangat bagus ya, aku suka barangnya. Ternyata aku nggak nyesel. Dan ini tuh berat guys, ini tuh lumayan agak berat. Aku cobain, tapi kayaknya aku nggak bakalan liatin deh sama kalian aku nyobainnya kayak gimana. Ini susah. Dan ini kalian mau lihat guys, sorry ya. Ini kayak gini. Oke, ini kayak gini, dan ini benar-benar sangat bagus ya untuk harganya. Itu harganya 200.000 rupiah. 218 itu aku udah termasuk ongkir. Ini sebenarnya yang jual Zara replika kayak gini itu ada 2 toko, tapi aku baru tahunya itu 2 toko, mungkin banyak. Ini tuh harganya di toko yang satu lagi lebih murah, dan di toko yang satu lagi itu harganya agak sedikit mahal. Kalau untuk kualitasnya nggak tahu, jadi aku beli aja yang harganya itu lebih murah. Aku beli harganya itu yang lebih murah guys, lebih murah. Oke ya, 200.000 menurut aku sangat bagus banget. Ini ada mutiara-mutiaranya, dan ini aku belinya itu 39, dan ternyata 39 itu benar-benar cocok di aku, karena aku biasanya kan aku pakai yang nomor 39. Itu kebanyakan kan kalau misalnya Zara kayak gini, ini kebanyakan katanya turun size lah, terus naikin size lah, ternyata enggak. Aku nomor 39 itu aku benar-benar cocok banget, dan ini benar-benar sangat bagus. Jadi ini benar-benar tokonya menurut aku rekomen banget. Silahkan bagi kalian yang mau beli itu kalian boleh kunjungi tokonya, dan kalian boleh lihat model-modelnya itu di sana. Benar-benar sangat bagus banget guys, sangat bagus. Pokoknya intinya ini aku benar-benar sangat suka banget. Ini mau ngomong apa lagi ya? Pokoknya intinya aku ini suka banget dan aku nggak kecewa. Silahkan bagi kalian yang pencinta barang-barang brand, tapi misalnya nggak berani gitu beli yang orinya, nggak apa-apa guys, nggak apa-apa. Gue juga jarang kok beli yang ori kayak gitu. Alasannya kenapa? Karena ya pertama itu budget gue, terus gue itu udahlah nggak apa-apa. Terus aku itu karakter orang
yang enggak terlalu gila brand. Jadi ketika ada barang yang memang bagus, yang gue beli aja gitu, yang gue beli aja walaupun barang tersebut itu murah, nggak apa-apa. Jadi apa yang membuatmu senang itu pertahankan ya, dan apa yang membuatmu tidak senang itu tinggalkan. Kan kalau misalnya kita beli barang murah tapi kualitasnya bagus, otomatis kita senang. Tapi kalau kita beli barang mahal walaupun kualitasnya bagus, tetap aja ya duitnya nggak lengit, duit 1 juta aku sekedar beli sepatu, aduh nyaah anak pindah-pindah kayak gitu guys ya. Nggak apa-apa kalau misalnya orang tua lu kayak ini, kalau udah orang tua lu, maaf ya bukannya gua ngehina, udah orang tuanya biasa-biasa, sombong lagi, aduh sombong pengen beli barang-barang yang brand sedangkan keadaan orang tuanya itu biasa-biasa. Jadi jangan terlalu memaksakan diri ya, karena aku sendiri juga kategori orang yang suka kok sama barang-barang murah kayak gitu loh guys ya. Oke, cukup sekian video aku kali ini, bye bye, see you next time.